Diberkati, aku dilimpahi karena alasanku. Siap-siap lagi mujian, Aku diberkati, aku dilimpahi karena alasanku untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas semua anugerah Tuhan bagiku. saudara-saudara jemaat Tuhan. Setuju dengan saya bahwa kita diberkati Tuhan, amin? Amin. Kalau setuju boleh tarik kanan kiri, bilang kiri, kamu orang yang diberkati Tuhan. Kamu orang yang diberkati Tuhan. Coba bilang kanan kiri, bilang kamu orang yang diberkati Tuhan. Berkati. Coba. Jawab siap diberkati, amin? Amin. Jangan bilang, aku diberkati, Kamu dilimpahi karena alasanku. untuk kanan kiri, bilang kamu. Kamu diberkati, kamu dilimpahi atas semua anugerah. Bilang amin. Kamu. Kamu diberkati, kamu dilimpahi karena alasanku untuk menyediakan. Kamu diberkati, kamu dilimpahi atas semua. Sekarang dengan iman Bapak Ibu, kita menyatakan ini bilang saya diberkati semua. Saya diberkati, saya dilimpahi karena alasanku untuk Perlihatkan suaramu. saya diberkati, saya dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan. Saya diberkati, saya dilimpahi karena alasanku. Untuk dirimu, Kamu diberkati, kamu dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagimu. mari dengan suara-suara yang tenang yang dahsyat. Sekarang ibu bilang, Yesus saya dahsyat. Yesus saya dahsyat.